Etu ase de, Aboi Mon major te laga rasta. Pakla nodi Aboi osor te enika giri kena ase. Ekdam major ase etu. Pura Upper Konyak phale jua la rasta. The one and only rasta etu ase. Etu pura block hoi kena ase. Etu pura, etu tu phataphat banai dile bhal ase. State government hobi, alak khan hobi, kun hoile bi modot paji kurina etu rasta tu khuli dile sob public karne, sob manu karne bhal hobo koina video banai kena pathai di ase dei. Sabi, olop nohoi, bishi ase, pathor e pathor ase aru. Sa, sa. Rasta pura block ase. Pakla nodi de. Aboi nupungja age nodi ekta thakibo, Pakla nodi. Etu osor laga pathor e pathor thaka jaga ase. Etu ase. Etu pura sai lebi. Sa, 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 etu ase.